sobre el cielo y el mar. Estrellita, ¿dónde estás? Hola, Lolbe. ¿Qué pasó? ¿Qué estabas cantando? Estrellita, ¿dónde estás? Bueno, pues Mientras yo me lo sé un poco diferente, pero en lengua maya. ¿Quieres cantarlo en lengua maya? Muy bien. Saluda a nuestros suscriptores para que les digamos que vamos a enseñar esa canción. Liz. Buenas tardes, noches, días. ¿A qué hora lo están viendo? En la madrugada. Muy bien. Bueno, pues ya estamos aquí para cantar una canción de esas que se aprenden en la primaria. Lo tenemos conscientes porque nuestros hijos también lo cantan. Y queremos nada más hacer notorio algunas cosas que están aquí en el escrito de esa canción, Estrellita, ¿dónde estás? Pero cuando nosotros decimos estrellita, no tenemos la palabra estrellita como una sola, sino usamos adjetivos para decir que es pequeño. Una de las palabras es chichán. Normalmente chichán va después del sustantivo que es estrella. En este caso es ek. Pero antes también puede ser chan. Por eso tengo aquí para que sepamos que debe ser chan, pero en esta canción vamos a poner chichan para llegar a la métrica. Pero también se usa mejen para cuando chichan es plural, o sea, pequeños. Si son estrellitas, sería mejen ek. Entonces también tenemos aquí esta palabra hopbal. Hop viene de la palabra que es encender. Y la estrella, como que cuando la vemos así detenidamente, como que se enciende y se apaga. Se enciende como cuando soplamos el carbón, se enciende y se apaga. En cambio, lembal es un brillo. Como que estamos tocando y apagando el encendedor de la luz. Este lembal es como cuando tienes un espejo que O sea, pero no esa palabra, esta palabra. Sí, pero es como cuando soplas el carbón. Entonces como que se enciende y vuelve a apagarse. Ajá. ¿Ah? En cambio, lembal es brillo, como el brillo de un metal o del espejo que lo pones a la luz y brilla, ¿no? ¿Qué otra palabra vamos a tener aquí? Es diamante, que no es una palabra en maya, sino es en español. Tal vez podríamos usar Hatsustunich, que es piedra preciosa, pero es un nombre que se le puede dar a todas las piedras. En cambio, diamante es específico. Lo usaremos así, ¿vale? Entonces decimos aquí chichan ek tushyanech. Quiere decir en español, estrellita, ¿dónde estás? Y king at texik bashechi. Me pregunto o pregunto, investigo qué eres. Te kan yokol kak nabo. En el cielo, sobre el mar. Beihum el diamante eche. Porque diamante no es una palabra en sí que tenga su propia palabra en maya. Claro. Exacto. Bei es así como un diamante eres tú. Chichan ek tushanech, ¿dónde estás, estrellita? Quiero verte titilar o quiero verte brillar. Muy bien. Entonces, cántalo en español. Estrellita, ¿dónde estás? Me pregunto qué serás. En el cielo sobre el mar. Un
diamante de verdad. Estrellita, ¿Dónde estás? quiero. Verte titilar. Muy bien. Aquí vamos a aprenderlo así. Chichan ek tujanech, kinkat peksik pashechi. Tekan yokol kaknabo, beihum el diamante che. Chicha ek tujanech, tagin wilik ahopbal. Cántalo conmigo. Lento, dale. Para que también los demás lo canten lento. Chicha ek tujanech, kinkat peksik pashechi. Tekan yokol kaknabo, beihum el diamante che. Chicha ek tujanech, takin wilik ahopbal. Muy bien. Pueden cantarlo en la mente o en voz alta. También ustedes pueden cantarlo en su casa y aprendérselo para sorprender a sus hijos, para sorprender a sus maestros. Hijos. ¿Sí? Y si usted quiere aprender más canciones, coméntelo por favor para que sepamos qué canción le interesa y trataremos de traducirlo y cantarlo con si Dolbe. tenemos esa canción en el canal, les decimos. También. Muy bien. Puede usted checar nuestro pequeño repertorio en el canal. Recuerden que tenemos un canal de Telegram llamado Maya Tan por Carrillo, en el cual se pueden unir. Muy bien. Es Maya. Eso junto, ¿eh? Sí. Tan por Carrillo. Búsquenos. En el que yo también estoy unida, pueden checar el perfil, si les gusta, si les agrada, si les interesa. Muy bien, despídete. Bueno, pues adiós, recuerden suscribirse, darle a like, comentar si les ha gustado y pues compartir con sus amigos. Ya casi vamos por los 300. Muy bien. Adiós. Malop taktulakin. Bye bye.